Nú er loksins komið prótein sem öllu finnst gott. 16 bragðtegundir, hver annar betri? Engin kolvetni, engin fita og 23 grömm prótein. Fitnessport, Faxafinni, fitnessport.is Front double biceps. Front lat spread. Side chest. Back double biceps. Back lat spread. Side triceps. Abdominals and thighs. Tell you what I did last night. Woo! I came home, said, all right, I'm one of the three. Still so high, hypnotized in a trance from this body. So buttery brown and tantalizing. I had to catch my breath. Oops, there's my shirt up on my head. Yeah, nigga, we all for
Svavar Ingvarsson, nýbakaður Íslandsmeistari Vaxtarrækt Úlinga. Svavar, tala mikið með þetta. Hvernig líður? Bara alveg fórlega vel, sko. Þetta eðlilegi... Hefði ekki getað farið betur, sko. Hvað þú veist? Jú, ég náttúrulega... Ég get ekki sagt að ég hafi látið mér dreyma að vinna óvar. En, þú veist, ég var að hugsa bara eitthvað... Fyrsta móti og einu sem að við raunum við erum ekki best. Það punktur kvöldsins, ég var mér allavega, sko. Nákvæmlega, ekki slæmt það. Nú veit ég að þú ert í skóla á Laugavatni og ert að æfa þær að þetta? Jú, æfi þær með hérna, félagi mínum Elmari Eirsinn sem var keppið í fitnessvinninga og bara búið að ganga svakalega vel. Við erum bara búin að vera að negla á allar aðingar og ég á honum mjög mikið að það. Hann bara er að stiða mig í þessu og keiri mig áfram. Ég þakka honum kella. Nauðsvöldið að góða æfingafélaga. Á að keppa á Íslandsmótinu í apríl? Ég svona meta, sko, það voru ekki komið ljós. Ekki blikinu þá, hugsa ég... Já, eins og segja, það verður bara ekki komið ljós. Kemur ljós, kemur ljós, fljótlega eftir áramót, sko. En hérna eins og staðan er í dag, sko, þá verðum alveg til að leggja allt á sér aftur, sko.